Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januwari 23 tarík, 2025. Miu TV torfóttu añí onorar bái Salman. Onora ze honó kiyattún Miu TV t hóboriya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Arkan hoóde híyan hár uggwá Ruáingar. Tonzim goré de hítarar wotóno Arkan, tonzim nogoré de hítarar wotóno Arkan. Yárbaade Ruáingar hókollái, Arkanor azadillái ham goríbou bóli hoói zedún tonzim baindé, é tonzimor mazé zedún fóuj asé, zedún mujahid báiyain asé, bekkúlun Ruáingar fuain. Añára hár uggwá Ruáingar mon cáde añára keéne Arkanor zobinot zaiyóre, nizor bíça barit zaiyóre, nizor bafdadar hobororé ziyarot gorá faijjóm, nizor ahéri zindigigán Arkanor zobinot zaiyóne haçai faijjóm. E mon cá loiyóre hár uggwá Ruáingaye zindigi haçar. Ruáingattú zedún tonzim asé, hár uggwá tonzim kule Ruáingar sámmoddí wada hát goríyoré, ettefak óiyoré koumor muúntu daháil. Yárbaade lóti kemor mazé súñço sañço ze mamelagín óito, iín bekkílin bondo ói geilgói. Alhamdulillah, yíaó bon asé. Añára Ruáingar hár uggwá tonzimor ettefakiyot yíanoré aró mozbut gorá foribóu. Súñço sañço honó golotir dara kule Ruáingar nuksani óde héen noófan, hár uggwá tonzimottún kiyal gorá foribóu. Kule Ruáingar zedún dhoóñr dhoóñr tonzim asé, bekkúlun zodi ettefakiyotor zodi aró mozbut goríyoré Mog bagir hélaf ham goríle, Arkanor zobinor mazé Mog bagi hoóde hún Ruáingar muúntu tíyai nofaribóu. Kiyá bóli hoilé, ze Ruáingar fuainnún wotónor dorod loiyóre, Arkanoré azad goríbar niyot loiyóre ham goríbollái Arkanor zobinot góille, uún bekkúlun nizor janoré kurban goríbar mon cá loiyóre, cóhidor tamanna dilot loiyóre góille dé. Añárar murobbi ólor ekkán bosón asé dé, moroiya zonor muúntu basoiya 100 zone tíyai nofaré. Ótollái Ruáingar fuain zuún cóhidor tamanna loiyóre Arkanor zobinor mazé góille, úunor sámmoddí ei nakkaça Mog hoóde, ei Mog bagi hún eddinó tíyai nofaribóu. Lekin Ruáingar hár uggwá tonzimor ettefakiyoré mozbut gorá foribóu. Honó uggwá tonzim muckilot foillé ar uggwá tonzimottú zaiyóre modot gorá foribóu. E ziníccán zodi añára Ruáingar hár uggwá tonzimor zimmadar ól, hár uggwá tonzimor fuaindór dilor mazé golai féille, tóile añára Ruáinga ól Arkanor zobin azad hoóde híyan eddin eddin deikkúm. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.